Coconut vendor at Mount Hope, spitting into or sipping from coconut before emptying it into bottles. Coke mi a We know a coke yuh smoke. Yeah, coke mi a smoke. We know a coke yuh smoke. And we done smoke it off, yeah. How much yuh coke? And mi nuh more money. How much yuh coke? Yuh nuh know, mi nah tell yuh. Go ahead. No, a fucking fuck. Every Sunday morning mi party, him fuck round mi. Every Sunday morning mi party, mi nuh do nothing. Who fuck round yuh? Yuh know man a big stone, dem a fast. The man lick mi, uncle, the man, dem talk, dem talk. Yuh man. Dem wid di teeth, dirty man. All dem years mi nyam off, yuh know. Yuh call dem finger, all di time mi nuh have no teeth, yuh know. Di last gyal mi bite, yuh see, every teeth inna hand. Yuh hear mi tell mi seh, a gwaan carry go show mi mother, and mek him rub sensi doo-doo pon yuh and rotten out yuh teeth. Dem man a nuh lie. See more. Bout couple months after, di whole a mi teeth front dem full a hole. See mi inna di mirror yah. A style. Yuh know when mi know seh a nuh style, a when di whole a dem start rass mi. Yo, a it mad mi. A grab dem bumboclaat, yuh see more. A tell yuh dem come out. Piece pop off and lef one another problem. Nuh big a dentist, yuh see. And when him dig dem out so bloodclaat, so yo, mi head mash up. When a tell when di dentist hold one a dem and a dry mi and a mek crunk. Come bust up di two bloodclaat. Yuh think a lie? Mek a pickney a two, so mi two teeth a run contest pon teeth. A seh, every student in di class, unu clean out unu teeth. Mek mi see which one a unu teeth whiter. But teacher pass mi a one and seh, Monica teeth is the whitest. So teacher ask mi seh, what yuh use and brush yuh teeth? Mi seh, Hutch's.